Witam dzisiaj po południu. Szybki komentarz po ważnych danych z rynku pracy z USA. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy X-Station 5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak. Szybki komentarz po ważnych danych z rynku pracy z USA. O 14:30 poznaliśmy niezwykle istotne dane z rynku pracy, których zadaniem jest odpowiedzieć nam na pytanie, jaka jest bieżąca sytuacja w amerykańskiej gospodarce, przybliżyć nam odpowiedź na pytanie, czy Fed będzie raczej podwyższał stopy procentowe, a może już faktycznie nie będzie ich podwyższał, czyli jaki będzie wpływ danych z gospodarki na politykę monetarną. No i jak zareagują na te wszystkie dane amerykańskie oraz światowe aktywa. Z danych makroekonomicznych najistotniejsze są dwie. Zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, czyli tak zwane payrollsy, i okazało się, że one są ciut wyższe niż zakładały prognozy. Widzimy tutaj na wykresie, że systematycznie z miesiąca na miesiąc te wartości są coraz mniejsze, ale cały czas jesteśmy nad poziomem 0, czyli przybywa netto miejsc pracy i to jest dobra wiadomość. Subwskaźnik, zmiana zatrudnienia w sektorze prywatnym, także był nieco wyższy niż zakładały prognozy, ale tutaj dane nieco są lepsze. Mamy tutaj do czynienia z większym zaskoczeniem niż na danych non-farm payrolls oraz także poznaliśmy subwskaźnik dotyczący zmiany zatrudnienia w sektorze przemysłowym. I tutaj mamy największe pozytywne zaskoczenie, ponieważ nikt nie trafił z Wall Street z prognozami. Dane były tak dobre, więc generalnie sygnały płynące ze wskaźników, które mówią nam o zmianie zatrudnienia, są pozytywne. Natomiast negatywnie zaskoczyły dane dotyczące stopy bezrobocia. I tutaj nikt nie trafił w to, ten odczyt, który pokazuje, że w sierpniu stopa bezrobocia wskoczyła na poziom 3,8 i tutaj wskaźnik dotyczący zatrudnienia zaczyna wykręcać w górę, sygnalizując kłopoty amerykańskiej gospodarki. Ja jestem ciekawy, skąd się to wzięło, skoro takie dane, które spływają, pokazują nam, że przybywa miejsc pracy w ujęciu netto, a tutaj stopa bezrobocia zaczyna nam rosnąć. Skąd się to wzięło i czy czasem nie jest to zwiastun tego, że wkrótce pogorszy się sytuacja w amerykańskim rynku, na rynku pracy, tak, że będziemy już ewidentnie dyskontować spowolnienie gospodarcze, które będzie się przekształcać w recesję. Jak zareagują na te dane? Warto teraz poświęcić chwilę czasu na rękową reakcję. W momencie tworzenia tego wpisu najważniejsze reakcje są rynkowych stóp procentowych. I one w momencie tworzenia tego wpisu spadły w pierwszej reakcji do poziomu 4,05, ale w momencie tworzenia tego wpisu znowu podskoczyły w rejon 4,08, czyli rynek neutralizuje ten pierwszy wstępny impuls. Dlatego też sygnały, które będą płynęły dla rynku, na razie są neutralne. Jestem ciekawy, co rynek wybierze po godzinie 16, kiedy wygasną opcje, kiedy poznamy ostatnie dane makroekonomiczne, jaki wtedy rynek wybierze kierunek, ponieważ wtedy to rynek zacznie faktycznie to dyskontować, plus fakt, że mamy w poniedziałek wolny dzień, czyli mamy święto w Stanach Zjednoczonych, sprawia, że długi weekend będzie oznaczał dla rynku, że jeżeli ktoś chce się pozycjonować, no to właśnie teraz trzeba to zrobić, dlatego też jest ogromna szansa na to, że będziemy świadkami podwyższonej aktywności. W momencie tworzenia tego wpisu nie widać także większej aktywności na amerykańskim dolarze. To jest drugi rynek, na który warto obserwować. Moim zdaniem każdy powrót nad poziom 1,09 będzie oznaczał, że te dane są interpretowane na niekorzyść amerykańskiego dolara, czyli na korzyść amerykańskich obligacji, które powinny wtedy być kupowane, czyli rentowności powinny spaść, a to powinno oznaczać, że oddala się perspektywa następnej podwyżki stóp procentowych. Więc moim zdaniem, gdybym ja miał osobiście twierdzić, jak będzie rynek to interpretował, to właśnie w taki sposób, że rentowności jednak będą spadać, a amerykański dolar będzie się osłabiać. I rzeczone już dane z godziny 16. Mamy je, czyli wskaźnik ISM dla sektora przemysłowego i będziemy go porównywać z danymi o wskaźnikach PMI, które poznaliśmy dzisiaj dla strefy euro. A na chwilę obecną widzimy, implikowana stopa procentowa zmieniła się tylko bardzo nieznacznie, raczej na korzyść interpretacji w taki sposób, że te dane oddalają perspektywę kolejnej podwyżki stóp procentowych, ale zmiany są tak kosmetyczne, że wszystko może się jeszcze odwrócić. A trzeci rynek to jest oczywiście indeks giełdowy.
Po 15:30, kiedy wystartuje indeks giełdowy w Stanach Zjednoczonych, zobaczymy, jak rynek się pozycjonuje i czy popyt na ryzyko będzie atakować. Statystyka mówi, że tydzień po konferencji w Jackson Hole indeksy giełdowe są wyżej, no i ewidentnie teraz jest tak, natomiast teraz trzeba tylko dowieść ten sukces, to zwycięstwo popytu na zakończenie świecy tygodniowej. Natomiast moim zdaniem, jeżeli interpretacja danych będzie taka, że one oddalają perspektywę następnych podwyżek stóp procentowych, przybliżają szanse na osłabienie amerykańskiego dolara, to w takiej sytuacji indeksy giełdowe pójdą dalej w górę. Rynek zacznie te dane interpretować w taki sposób, że one zachęcają do popytu na ryzyko, a to, jaka jest skala wzrostu, pokazuje statystyka, którą widzimy teraz w tle. No i dla porównania, dzisiaj poznaliśmy dane dotyczące wskaźników PMI dla strefy euro i widzimy, że one generalnie spadają. Te odczyty dla sierpnia w ujęciu finalnym widzimy tutaj jak na dłoni. Nikt nie trafił w te dane, więc dane już uwzględniające cały miesiąc pokazały nam, że jest gospodarka w gorszej kondycji niż pokazywały nam te pierwsze flashowe odczyty sprzed kilku dni. Na wykresie widzimy, jak bardzo się koniunktura pogarsza już praktycznie 2 lata i jesteśmy już głęboko poniżej poziomu 50 punktów. Przypominam, a poziom 50 punktów oddziela nam sferę rozwoju gospodarczego od sfery recesji, więc wyglądałoby na to, że w strefie euro sektor przemysłowy jest w recesji już grubo od prawie roku. Jeżeli popatrzymy, jak zmieniły się stopy procentowe w ujęciu implikowanym, czyli w przód dla strefy euro, to widzimy, że cały czas są one tłumione i także tutaj nie widać szansy większej niż 50% na jeszcze jedną podwyżkę stóp procentowych. Dlatego też moim zdaniem te dane dzisiaj nie miały i nie mają na razie większego wpływu na wycenę przyszłej stopy procentowej, a indeks DAX dzisiaj ma zadanie wrócić nad poziom 16 000 punktów. Gdyby tak się stało, to wzrośnie szansa na wybicie górą, na przynajmniej atak na ostatnie maksima, ale jak widzimy na tym wykresie tygodniowym, bo teraz posługuję się wykresami tygodniowymi, praktycznie już od końca zimy tego roku mamy cały czas konsolidację, jesteśmy cały czas na tych samych poziomach, więc pora najwyższa na jakieś wybicie, na jakiś mocniejszy impuls. No i rynek złota, jeżeli amerykański dolar będzie tracił na wartości, a rentowności będą spadać, to cena złota powinna iść w górę i moim zdaniem jest to scenariusz raczej bazowy, daje około 55% prawdopodobieństwa, że cena złota dzisiaj pójdzie w górę niż w dół, a im wyżej zakończymy dzień, im lepiej. Jeżeli zakończylibyśmy sesję nad poziomem $1950, to nawet byłaby szansa na rozpoczęcie ataku na opory w rejonie $2000. Ten poziom, przypominam, to jest Fibonacci, ma duże znaczenie, ale najcieplejsze wskazania płyną z rynku miedzi, gdzie wybijamy się na najbliższe ważne opory i szykujemy się do punktowego ataku na kluczowy opór długoterminowy, czyli poziom 8650, gdzie mamy linię szyi, formacji podwójny szczyt. No i od kondycji popytu na ryzyko moim zdaniem zależy, czy ten opór zostanie pokonany, czy też nie. Natomiast imponuje mi siła popytu, że rozpoczęliśmy dzisiejszą sesję od luki wzrostowej. Popyt moim zdaniem ewidentnie na ryzyko chce atakować i to jest dobra wiadomość, plus zachowanie ropy naftowej, ponieważ także tutaj jest ogromna szansa na to, że zakończymy tydzień na maksimach. Świeca tygodniowa będzie sprzyjała tendencjom wzrostowym, kontynuacji impulsu, który rozpoczął się na przełomie lipca i sierpnia. I pozwoli to także na wzrośnie wtedy także szansa na wybicie górą z tej konsolidacji, która jest obserwowana na wykresie już praktycznie 11 miesięcy. Dlatego też w pewien sposób wzrost ceny ropy naftowej sprzyja popytowi na ryzyko na indeksach giełdowych, a to, co nie sprzyja, to co nie współgra z sygnałami na rzecz ryzyka, to zachowanie Bitcoina, ponieważ oddaliliśmy się od średniej 200-sesyjnej. Bitcoin żyje swoim życiem i także tutaj widzimy tą konsolidację, która już od pół roku się tworzy i rynek nie jest w stanie na razie wydobyć się poza ani opór, ani wsparcie, więc na razie konsolidacja jest scenariuszem bazowym i rynek żyje swoim własnym życiem. I na koniec część poświęcona polskim aktywom, ale zanim do tego dojdziemy, zachęcam do tych specjalnych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu o umyśle łowcy, czyli jak myślą profesjonalni zawodowi traderzy oraz
jak inwestować na giełdzie. Te dwa materiały warto sobie przyswoić, żeby wiedzieć więcej, żeby ograniczać ryzyko strat i zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu na indeksach giełdowych. Dane z Polski. Dzisiaj także poznaliśmy sierpniowe wskaźniki dotyczące PMI. Dla sektora przemysłowego były one gorsze niż zakładały prognozy, czyli kondycja polskiej gospodarki cały czas się pogarsza, ale nie jesteśmy jeszcze na minima, które były rok temu utworzone. To jest pewnego rodzaju dobra wiadomość. Relatywną siłę widać na wskaźniku PMI dla sektora przemysłowego względem tego, co się dzieje w strefie euro. Myślę, że warto to odnotować. Na rynku złotego generalnie nic się nie dzieje. Widzimy, że konsolidacja wchodzi w kulminacyjną fazę, ponieważ zmienność zamiera. Nie jesteśmy w stanie na euro-złoty wrócić nad poziom 4,50, a to moim zdaniem faworyzuje raczej scenariusze zakładające nawrót do tendencji umocnienia krajowej waluty. Widzimy, że odbicie na euro-dolarze powoduje także odbicie od dolnego ograniczenia wieloletniego kanału wzrostowego na dolar złotym, czyli ostatnie minima, te minima ustanowione w lecie tego roku są punktem odniesienia nawet w długoterminowym ujęciu. I teraz od zachowania euro-dolara zależy to, jak bardzo dolar złoty pójdzie dalej w górę albo jak szybko wróci presja na rzecz umocnienia złotego. Jeżeli euro-dolar wybierze scenariusze prowzrostowe, to złoty zacznie się umacniać i przede wszystkim względem amerykańskiego dolara. Ja osobiście uważam, że jest to scenariusz bazowy, więc jestem byczo nastawiony do polskich aktywów. Jestem byczo nastawiony na rzecz ryzyka na całym świecie, w tym oczywiście także rynku akcji. A polskie obligacje, które żyją już teraz tym, co się wydarzy w przyszłym tygodniu, czyli jaka będzie decyzja RPP w sprawie stóp procentowych, myślę, że wycena już jest pierwszej obniżki stóp procentowych, bądź też nawet kilku obniżek stóp procentowych, ale oczywiście fakt łagodzenia polityki monetarnej powinien sprzyjać temu, żeby rentowności szły dalej w dół, czyli ceny polskich obligacji, żeby rosły, ale głównym beneficjentem powinien być jednak warszawski parkiet w sytuacji umocnienia krajowej waluty. Nawrót inwestorów krajowych powinien być widoczny, ale z technicznego także punktu widzenia widzimy, że cały ostatni spadek z sierpnia wygląda na tylko ruch powrotny do najbliższego ważnego wsparcia, czyli strefy 1975 punktów, gdzie mamy średnią dwusucesyjną, gdzie mamy psychologiczne znaczenie tego wsparcia 2000 punktów, a teraz rośnie szansa na nawrót do tendencji wzrostowej, jeżeli popyt na ryzyko tylko będzie atakować. Widzimy, że dane makroekonomiczne, które się pogarszają, na razie nie mają większego wpływu na wycenę spółek giełdowych, na to, co się dzieje na rynku ryzyka. Tak jakby rynek ryzyka uważał, że te dane są już zdyskontowane, że są anomalią i że wkrótce rynek, który teraz wycenia sytuację gospodarczą, która będzie się poprawiać, faktycznie stan gospodarki zacznie się polepszać w kolejnych miesiącach. Myślę, że taka powinna być interpretacja. Bazuje na tezie o tym, że giełda wyprzedza procesy gospodarcze o około 6 do 9 miesięcy. Drodzy Państwo, w tym miejscu jeszcze raz zachęcam do specjalnych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu o umyśle łowcy, czyli jak myślą profesjonalni zawodowi traderzy oraz jak inwestować na giełdzie. Naprawdę warto się z tymi materiałami zaznajomić, są podlinkowane tam w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość i widzimy się i słyszymy w poniedziałek rano oraz także zachęcam wszystkich do polubienia naszego nowego profilu na Instagramie, gdzie pokazuję, co się dzieje z Ace Market U po godzinach pracy w biurze. Link tam także w opisie. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu, pozdrawiam, cześć! Uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.